Habis gajian pengen ngopi tempat mahal gua nih, kagak ada temennya. Betulan ada dia. Nasib, nasib. Eh, ular aja. Ikut gue yang ngopi tempat mahal. Mana? Di Gua mana? bayarin. Soalnya ada Porisma no udah. Beneran dibayarin nih? Gua bayarin. Ya udah. Ayo, ayo, ayo. Nah, kali lu ngopi tempat mahal. Oke. Ya, sini tuh lu duduk no. No, udah ada dia no. Angkelan dia di sini. Duduk. Ya. Lu mau kopi apaan? Yang spesial ya. Yang spesial? Iya, udah. Udah diem-diem lu. Bang, yang Ya. spesial tuh ya. Siap. Halo, iya. Iya, ntar aja, ntar. Ya. Gua ke toilet dulu ya. Bang, bungkus aja ya, bungkus. Hah, bungkus? Iya, udah bungkus. Udah aja lu, Bang. Iya. Weh, udah usah aja lu. Ih, mantap. Berarti bang ya, Balik. emak gua udah ngepel ini. Udah ngepel? Iya. Iya, baru sejam. Cuma beli baju. Udah ya. Kok, balik dulu, Bo, ya? Bang, apa sih lagi? Ah, Bagi gula dong. Bagi gula. Pakai apaan? Di kopi yang tadi gua bungkus agak manis-manis satu Pusing, aja. lu bungkus. Iya, gua bungkus. Ya, norak. Emang kopi mahal begitu, kagak manis.